Медтехникада тағда жеңілдіктер акциясы басталды. Оның аясында сіз дертіңізге дауа, ауруыңызға шипа, дартатын жабдықты өндіруші зауыттың бағасымен сатып алу мүмкіндігіне иесіз. Бұл жолғы акцияның мерзімі қазанның 9-ына дейін жалғасады дейді. Әріптесім Әйгерім Дәулетбекқызы. Эламет тағда 8 жаңа жабдығын зауыт бағасымен жұртшылық назарына ұсынады. Мәселен, тұтынушылардың сұранысын арттырған мына алмак магнитті құралы буын ауруларымен қан қысымының жоғарылауын тежейді. Қысқасы, жүйке буын ауруларының 49 түрін емдеуге қауқарлы. Аппарат широкого спектра лечения. Бұл құрылғының тағы бір ерекшелігі қант диабеті дертінде емдейді. Түрлі дене жарақатын алған жанға да дауа. Қолданысқа ыңғайлы аппараттар үй жағдайында емделуге лайықталған. Электромагниттік толқын арқылы бойдағы кеселден айықтыратын құрылғының тағы бірі Мавит. Бұл аппарат ерлер мен әйелдердің жыныстық несеп жолдарындағы қиындықтарды магниттік толқынмен жылу беру арқылы сейілтеді. Ал теплон құрылғысының қасиеті бойдағы суықтан арылтады. В городе Чимкенте началась выставка продажи аппаратов магнитотерапии и теплотерапии. Теплон құралы қыздыру арқылы емдейді. Дәріханалардағы қыздырғыш пластердің орнына қолдануға арналған. Буын ауруларынан өзге бүйректі де емдейді. Мавит жабдығы белсіздікке ұшыраған ерлер үшін таптырмас құрал. Айта кетейік, көрмеге қойылған тауарлардың бәрі әр ауруды жеке дара емдеуге арналған. Сондықтан да зауыт шығаратын өнімдер бүгінде көпшіліктің кең қолданысында. Талай науқас осы өндірушінің үй дәрігері болуға жарайтын құрал жабдықтар арқасында дертіне дауа тапты. Ендеше мүмкіндіктеріңізді мүлт жіберіп алмаңыздар. Жабдықтарды жеңілдетілген бағамен сату акциясы қазан айының 9-ына дейін жалғасады. Медтехниканың мекенжайы Республика көшесі 26, электрон аялдамасы. Айгерім Дәулетбекқызы, Рулан Рүстемов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.